Kardom ke hai. Kardom, kardom. Nangli ke non konat lo dam iki? Dak, jo, sar atum along chetongdun lang pu. Kalang ma. Sar Angtong atum vang pusi, dak Angtong atum along chetongdun lang pu. Kalang ma. To. Me phun lang ke di? Me phun. Me te upai avelo. Kalang. Me nangpo lake. Sar atum sajun era ne pine. Kardom de, sar atum. To, puthot adap kimi, David tonglo. Doctor. Hola, betul apa emang, Deno? Ini dorang chomlong lo jo, ning arong pik ma pu yo. Ya, type C kali kolam lo. Camera along bang. Nelong do mati ko. Pini arni ke menai arni asonsi neli theklonglo jo. Athe ke pusar arni dongko pen alangliphan kachonghong pen pini dak nelitum Dipluso havar ta alangli nangkepele thek apot, lapen pu rong asor ta me inut banghini non mei chingche ako ke kachonghong ahanmi pu asonsi nelitum pinchonglo. Lasi labangso lam ithevet sar aphan karjuji alam ahin pensi neli alangliphan arjuponpo. Sar, non nanglitum dambom, dambom lo, ko-an pen ne vang-etlo, dak nelitum along nanglelo. Nelitum ning aronglo, lasi neli alangphan lam ithi nangkarjuji aphan ke lahelo alamthe ke. Nanglitum lake klembom labangso akam along rat atum nangkedodun nangji a-ot koson aputhak pensi kekengjir ba kemisnai ji ma labangso alam aputhak nangli thanpon tha pusi neli nangliphan nangchoningri-lo sar. To, jasemet ke pini Karbi Anglong rat det kedo-an ta itum chichinilo, Karbi Anglong arlo keche kebe konat mana aso kekhaipik ajok itum alongle phelang ta bang cheraibomlo. Chuti kechonghoi ahin ta bangsi aphrang dambomlo non ke. Lapu ke mati di, katiki ahin ta itum si pudunde bomlo. Hidi punon, nok katiki punon, bangsi paphrang bomlo. Sa katiki punon. Lasonsi lo charli toklang ahin sita bangsi paphrang bomlo. Neli theklonglo la non keche kebe arong kethirtang along ke non ke school college atum si chikim varet lo. La paphrang bomlo. Anke la paphrang bomlo pulo tangte mo boreng avarsai keklem ahin, lapu ahin ta alanglitum si paphrangpo. Athema kacharli ta latum si kethek ke-ongpo, lapen aphai ta ke-ongpo ke. Lasonsi beha bepar chojor cholan ahin abang ke lake pujok plotlo. Lake ha nangkecheng pen ta bangsi otthiplo, non pu-an ta otthiplo, ilitum ke nonsi lohan chojor nonsi kecharlidunlang. Lake apor nanglang ilitum ke lapu-an kelidunji aphan ke. Lasonsi isi adet along thedung anujok ke la beha bepar lapen rat chari ajakong helo, politics pusi pulo he. Si la rat chari ajakong lapen la chojor cholan ajakong le la hini le ke-otthip ajethok ketum kaklo pulo tangte anpar ke halaso adet ahem phutung ke lake achethe bang nilo lagi. Non ilitum aphan ke pirthe ke nanglit thailo. Non ilong vedo nangkelidun-e ke non la rat chari ajakong politics council kachari anghoi an vetlo. Anke laso council kachari ahem arlo ta meng aphu kejang asonsi dak ta bangphli pho ke dak ke nangjangdun-etlo. Lasi lake non rat det ta chinilo meng ke aphu le kejang tanglo tangte abang nangjanglo. Si pini ke keche kebe ke council ahem arlo ke aphu nangjang-etlo apot, aphu nangjang chot ke un-elang pu ke matha nanglo lake. Abang ta nangjang thotpo dak ke. Lasi la aphu nangjang laso aphu abang kosonsi kangdoi phlot thekji ma abang ke lake ilitum alongsi arpu dolo lake. Lasi pini Karbi Anglong adangpi lapu-an kedam, atok ano lapu-an kedam ke kachipiduk, ebang ereng chipesek nang-et ke athe ke lahelo. Athema mobile internet le kedo-et lapu ta kalilang. Lapen hala non son mobile internet pen kethan chot le alam ke le-etji lapu kalilang. Arong arong along abang ke dodamkok pen kachingki kachethan aning arlo kethap thotji koson ma. Lapen ilitum chinilo, nane pulat along sa kejun ahut tot phrong ahut inra chethan than mati ho. Dampri dampri chethan. O bang konat mana aso seng chodetlo pu chethan o ilitum. Seta la chethan chot abang chokchelo. O lapen chini chot chokchelo. Non kopilo keklem nangpo ke, kopi kengkam chejor nangpo ke, lalo non abang ke. Lasi non pini Karbi Anglong adangpi atum keng pen ta damlo. Komane komane ta mathapo. Laso lenghai atum jongsi un pulo tangte itum ta unpo. Oh. Alanglitum jongsi lang chepeduk un pulote itum ta unlo. Klem unlo pu abang ke aning thepo. Lasi non ilitum laso keche kebe amen kangthanji aphan ke non mahet nangli a-question karjuvek. Oh. Karjuvek abang ke rat atum a-ot kopilo la mati di. Lasi rat a-ot abang ke lalo, jasemet kachesong atum aphan aning pathedun-etlo, lake chun-etlo. Di? Oh. Aning kepathedun ke pini rat det sita atok anu sita nangbarlo. Lamthe pen sita, poho ipakvet pen sita ning kepathe aphan ke do-etlo. Si non abang ke aning arlo alam, laso akemang along itum ta chedonlo, lapen council kachari atum laso akemang ke prapjin pen pachun nangpo pu kaningje abang ke angdeng nanglepo, sita non le ningjedet sita choklo lake. Non le ningjedet sita choklo, sita hala kaningjeji aphan, isi angri angdon kevanji aphan ta isi apor nanglethuji. Oh, non la keng pen kedam ke Diphu an pachiklopo, lake Karbi Anglong adangpi keng pen kedam ke lake ketangpo, Diphu non chiklo damlo pulo tangte. Lasi non laso esek sitame rat atum ke aning arlo alam ke pini ta chok, penap ta chok, oh, ko-an apor ma jirlo phirlo ta chok, mantu ma chepaklang, chepaklang melo lake. Athe lake apor avelo lake. La, la, la. Seta isi angri, isi angdon kevanji aphan ke netum paklangpo lake. Isi ahemtun pen ta chepaklang melo. Jongjung pen chot kali, jongjung ta chepaklang nangpo, laso akemang, lake keche kebe parok aso amen ke ingthanvek nangpo pu ningje thip hai nangpo. Isi ahemtun pen, rong isi pen, havar isi pen, homosti isi pen, longri isi pen. Lason sita itum chepaklang nangpo. Laso akemang ke lake rat det ta lake kroilo pu angthek ke itum chepaklang nangpo. Lapen non akai along ke nangli kachari anghoi along kangni atum aphan ke nangli ingdoiji pulo tangte atovar ke lahelo. Nangli ning arlo alam ke pabar hai nangpo, ningje hai nangpo. Oh. Ilitum si jakong pi ke mati. Lalo. Rat si jakong pi kachari anghoi along kangni atum aphan ke. Lasi rat si jakong pi pulo tangte rat ta pu hai nangpo. Oh, ilitum chupu hai heset. Choto hai heset amonit aphan ke itum pi aphan si dak pathelo ante. Lalo non charju nangji abang ke. Lasi mo isi angri, isi angdon mo apor nanglelo pulo tangte, kadokave ta kaningje hai nangji aphan si non pen kapachinilo. Chorolo sir, nangli labangso alam klardak ne ketekang apot. Lasi rat atum a-ot kedodun nangji ke non het jong sir ta thanlo, lake akor meeting huli kaningje chot nangji kalilo. Athe labangso keche kebe aso voter list ingthan nangji pu alam aputhak abang ke alanglitum aphan kachetongdun pen, muffler vak ret chot, lapen alanglitum aphan kardom chipi ret chot abang ke kalidet nangpo, jongsi keche aso itum emethang anvan along halatum nangkethiri nangpo ke nangpathi longledet nangji le pute anuttin ta anghu pen ta bebar nangji lapen akam pen ta klem nangji. Neli inut rong aso chot sitame neli kamathadun, arlo alam sitame neli kechipeklanglo. Lasi ingho tame chingpu hai nangji, ne ingho alam ningjelo amat mo ha CM, EM atum, ha council kachari atum, monit pu dara polo pu kaphre katherik pen ajoine lake kachekhang thip kalidet nangpo. Lasi jongsi labangso itum methang adim methang achidut chot nangle pute ingho pen ta pebar nangpo pusi neli rat det atum aphan ta choningrilo. Lasi pini apor abang ke la-ansi netum apor enpon chotpo. Mo apor kaprek kachetongthuji arni dak ta nangleji, rat atum kaningje vek nangji nangleji pu ta sir thanlo. Pen non pen tame ningje sitame, lapen non chepaklang tame pu ta alangli itum hai thankanglo. Ako ahok ta ahok alamlo, neli amat ta ning kamatha alamlo la. Nening ka aning vang kar-i alamlo la. Apot pini abang ke lapu-an le ingtonpon ikok nang, non alam o tin itum mei chingthulo nangjo. Lapu-an si lam thengton ikoklo. Kardom. Kardom.